1150 шықәсазоуп Амман Иорданиа иаҳҭнықалақьны ианыԥхьаӡаха. Араҟа инхоит 2 миллионҩык рҟынӡа ауааԥсыра, аиҳараӡак арабцәа роуп. Амман ахәы ҳаракырақәа бжьба ирықәгылоуп. Убас иҟоуп Рим ақалақьгьы. Убри аҟынтәи зны-зынла Амман аҩбатәи Рим ҳәагьы аназырҳәо ыҟоуп. Амман иаҳараку аҩнеихагылақәа оумак ирацәаӡам. Хԥа-ԥшьба еихагыла иҟоу роуп еиҳа араҟа иубо. Аҩнқәа злашәу еиҳарак рхы иадырхәо ашкәакәа ԥштәоуп аҟынтәи, зны-зынла Амман ақалақь азыҳәангьы ирҳәоит ақалақь шкәакәа ҳәа. Иорданиа аҳ напхгара зиҭо тәылоуп. Иахьа аҳыс иҟоу Абдалла Аҩбатәи иоуп. Иара ишьҭахьгьы иҟало иԥа иоуп аҟынтәи, уи ифотосахьагьы иаб исахьа инаваргылан зехьынџьара еиҵхшьуп. Иорданиа тәыла ҳәаақәас иамоуп Шьамтәыла, Ирак, Саудовтәи Арабиа, Израиль. Политикала иҭышәынтәалам. Зынӡа иааигәоуп аибашьра ахьцо Шьамтәыла. Иорданиа иаакәыршан иҟоу атәылақәагьы иаргьы реизыҟазаашьа оумаӡакгьы ибзиам. Иорданиа иҟоу мшынқәоуп Мёртвое море, зыԥсы ҭам амшын, иара убас Амшын Ҟаԥшь. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Мёртвое море ҳәа изышьҭоу ауп. Ара иацу алегенда уаҩы иџьеишьаратә иҟоуп. Анцәа убыс иҭаххеит, абра иҟаз амилаҭ Анцәа иҿагыланы аиашамрақәа иҟарҵоз иахьирхәырц азыҳәан адгьыл ааирҳәит ҳәа абас рҳәоит. Уи иазмырхаӡакәа амшын абрахь иаашьҭыз, зыԥсы ҭам амшын. Убриаҟара иҵаауп, изакәызаалак аԥсыӡ, мамзаргьы иара ҵиаакгьы араҟа иазҳаӡом. Даара иԥшӡоу ԥсабароуп, аха абас еиԥш иҟоу алегенда ацуп. Араб легенда излаҳәо ала, анцәа дхазымҵоз, анцәа дыҟам ҳәа зҳәоз, анцәа иԥҟарақәа еилазгоз, Лор Фифа ҳәа изышьҭоу, ижәытәӡатәиу, нхара ҭыԥк алхны измамыз, есымша иеиҭаҵуаз жәларык, анцәа иахьирхәырц азы адгьыл аарҳәны амшын ҵаа анрыжәиҵа, ауаатәыҩсагьы аҵиаа зегьы ԥсит. Убри ажәлар реиҳаб иԥҳәыс дхаҳәханы абри аҭыԥаҿ даанижьит, анцәа дхазымҵо есымша абри ахҭыс ргәаланаршәарц. Зыԥсы ҭам амшын хықә аҟноуп иахьыҟоу адунеи аҟны зегь раасҭа илаҟәу адгьыл. Зыԥсы ҭам амшын ҳаргьы ҳаҭааит, ҳара ҳамшын излеиԥшым ҳбарц. Амшын ҿыхәқәа зегь хатәқәоуп, ахә ахымшәаакәа узҭалаӡом. Зыԥсы ҭам амшын аҟны акгьы ӡааҟәрылаӡом. Ауаҩгьы амшын дныхиаалан агазеҭ даԥхьаргьы ауеит. Амшын ауаҩы данҭоу, иҽацәихьчароуп амшын ацԥхьқәа ибла ихымԥсаларц. Зыбла амшын цәыкәбар хыԥсалаз, аӡрыжәтәала иааӡәӡәаны ихимхыкәа, ибла изаамыртуа иҟалоит. Зыԥсы ҭам амшын аҟны аҽыкәабара ауаҩытәыҩса игәабзиаразы ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ихатәу амшын ҿыхәқәа рҟны аӡҭачқәа акыр иԥшӡаны еиҿкааны иҟаҵоуп. Уажә ҳара амҩа ҳақәуп Иорданиа акрызҵазкуа аҭыԥқәа рахь иԥхьаӡоу Иаса Қьырса дахьырнаҭаз Иордан аӡиас ахь. Апрель мза шакәугьы акыр ишоуроуп арҭ аҭыԥқәа рҟны, избанзар адгьыл лаҟәыроуп. Иордан аӡиас ахьыҟоу амшын ацәаҳәаасҭа 380 метр илаҟәуп. Араб тәыла иеиуоу Иорданиа иԥшьоу аҭыԥқәа рахь иԥхьаӡоуп. Уажә ҳааины ҳахьыҟоу Иордан аӡахықә аҟноуп. Абраҟа Иисус Христос дахьырнаҭаз аҭыԥоуп. Иисус иҵаҩцәа иреиуаз Моисеи иааиртит ари адгьыл Анцәа иҭыԥ ҳәа иԥхьаӡаны. Иааиԥмырҟьаӡакәа шәҩыла атуристцәа зҭаауа акәны иҟоуп абра. Аҭыԥ ҳнахысны, иара Иордан аӡахьы ҳнеир ҳалшоит, уахьгьы ҳнеиуеит, аҭыхрақәа мҩаԥаҳгоит. Иаса Қьырса дахьырнаҭаз ари аҭыԥ Иорданиа ауп изҵазкуа. Араҟа ауп Анцәеи ауаҩи ахьеилаҵәаз, аӡәны иахьыҟалаз ҳәа рҳәоит анцәахаҵаҩцәа. Сара схаҿы ицәырҵуан зҵаарақәак: иҟоумашь еизааигәарак Иордан аӡы ахьӡи Аԥсны инхо Иорданаа рыжәлеи рҿы? Аԥсуаа ҳҭоурых шаҟа еикәшоу ала, иҟазаргьы ауеит, аха уи макьана иҭҵаам. Река Иордан, на самом деле, она была больше намного. Река Иордан и была, и до сих пор с неё бывают притоки. Как я вам говорил, одни из них, из этих притоков, просто уходит в землю и заканчивается, не возвращается обратно к самой реке, как и место крещения Иисуса. Почему такая вот вода в таком виде? Потому что уже высыхает потихонечку. Летом жарко здесь. от 45 до 50 градусов, но зимой от зимних дождей опять здесь появляется, конечно, много воды. Но, как я вам говорил, конечно, сюда нельзя заходить. Место, оно для всех, чтобы не сохранилось вот место, никого не пускают вот сюда. Анцәа дахьырнаҭаз аҳаҭыр азы, ахәбатәи ашәышықәсазы араҟа ауахәамақәа шдыргылахьаз шьақәнарӷәӷәеит археологиатә ҭҵаарақәа. Иорданиа ԥсылман тәылан ишыҟоугьы, анкьа ауахәамақәа ахьгылаз аҭыԥаҿ иахьатәи аамҭазгьы аҿыцқәа дыргылеит. Ара уажәы ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Иордан аӡоуп. Абри аӡы анырцә наҟ Израиль ауп, арахь Иорданиоуп. Иџьоушьаша абри аӡоуп хьаас ирыбжьоу. Анахьтә Иорданиа игылоу, уахь ҳара ҳаиасра азин ҳамаӡам, избан акәзар, авиза ҳамаӡам Израиль ахь ҳазлацо. Ари аӡы иԥшьоу ӡуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Убри аҟынтәи сшьапы ӡааргыланы Анцәа сиҳәар сҭахуп, зехьынџьара ҳахьымҩахыҵуа зехьынџьара аманшәалара ҳацзарц. Аԥсны еснагь ишәҭыкакаҷуа, ҳаӡәыкны, амилаҭ зегьы ҳаӡәыкны Анцәа ҳҟаиҵааит ҳәа абас Иисус Христос дахьырнаҭаз аҭыԥ аҟны убыс Анцәа сиҳәоит. Амин. Ҳанҵамҭақәа рҟны еиҳа ихадоу теманы иԥхьаӡаны ҳазыхынҳәуеит Иорданиа инхо аԥсуаа рыҿцәажәарақәа. Ҳаниба Қышь саԥсуоуп ҳәа ҳаиҳәеит, аха хаҭала иабацәа ахьықәҵыз ҽеила издыруам. Зны Черкесск иқәҵит ҳәа аинформациа иаухьан, зынгьы Аԥсны иқәҵыз иреиуоуп ҳәа аниԥхьаӡозгьы ыҟан. Сара схәыҷны даахижьҭеи иаҳдыруеит ҳшаԥсуаз, аусгьы ҳуан, аус иаҳуаз зегьы уигьы ФСБ иааины ҳкны, ҳаԥҟаны, нас. Ҳаниба Қышь уаанӡа Шьамтәыла инхоз дреиуан, ФСБ ҭаха ахьирымҭоз Шьамтәыла акәын ҳәа иҳәоит. Иара ижәлантәқәа Иорданиа ирацәоуп. Иашьцәа, иаҳәшьцәа ирхылҵыз уажәшьҭа қыҭак ыҟоуп. Нас сара исхәыцуа убриоуп, есқьынгьы исхәыцуеит, сыдгьыл азын сгәы былуеит, аха соседскьгьы схәыҷқәа ргәы былуеит, избанзар ахынҳәра рҭахуп. Ҳаниба Қыжь Ҟарачы-Черкесиеи Аԥсни зныкымкәа даахьеит. Иԥшәмаԥҳәыс черкес ҭыԥҳауп. Ҳаниба Қыжь Иорданиа аҳәынҭқарраҿ аус иуан ахәаахәҭра аганахьала. Атәанчара дцеижьҭеи аԥсуа центр аҟны аус иуеит. Ара инхо аԥсуаа реидкыларазы аџьабаа ибоит. Мызк знык ара еиқәшәоит. Иӡбам азҵаарақәа ирылацәажәоит, еибабоит, ажәабжьқәа еимырдоит. Ҳәарада, иаҳҭахуп ҳхынҳәырц, аха ишысҳәо ала, схәыҷқәа еиҳа ргәы былуеит, избанзар, дара рзын аԥсҭазаара еиҳа мариоуп уажәы, иҳәеит. Сара иаанхаз схәыҷқәа еибаны, нас иандухалак, уахь ианцалак, нас уа, нас дара рхәыҷқәа ирбоит. Ҳаниба Қыжь иҳәеит, еиҳа санқәыԥшыз Аԥсны збазҭгьы, сыԥсҭазаара даҽакала ишьақәгылар ҟалон ҳәа. Уажәоуп санцаз сара Аԥсны, уажәоуп ианызбаз. Ус здыруазҭгьы, саргьы ибра зегьы скажьны, икажьны уахь сцон, аха ишыжәбо ала, сықәрагьы идыруеит шьҭа саргьы. Аԥсҭазаара усоуп ишыҟоу. Шьҭа саргьы схынҳәыр сҭахуп. Ус, нас, здыруандаз, есҽныгьы сцон. والله لا نزيد عن حكي اللي حكوا. Ҳашьцәа уа иҟоуп, ҳаргьы ара ҳаҟоуп, аха адунеи аҿы ацхыраара, ҳнапқәа еибаркны, есқьынагьы ҳныҟәозароуп. Са сганахьала сус ҟасҵеит, ишысҳәаз. Аха шьҭа ҳхәыҷқәа русқәа роуп иаанхаз. Фахри Чычба иҷкәын Нарҭ Чычба Аԥсныҟа нхара ҳәа диасхьеит. Аб уи дазгәдуны далацәажәон. Фахри Чычба идыруеит иабшьҭра Аԥснынтә мҳаџьырра ишагаз, аха иалкаан урҭ ахьынхоз, иахьынтәцаз, иарбан ҭыԥу ҽеила еилкааны имаӡам. Амҳаџьырра ашықәсқәа раан Фахри Чычба иабшьҭра Ҭырқәтәыла иагеит, нас Шьамтәылаҟа. Уахьынтәоуп Иорданиаҟа ишааз. Арҭ ахтәылак рнаҩс ҳара уажәшьҭа аӡахьышьҭрахь игьежьуеит ҳәа ҳахьыхынҳәуа, ҭыԥс иаҳзынхаз Аԥсноуп ҳәа дҳацәажәон Фахри Чичба. Аҵла амҵа ҳтәазаргьы, ҳаԥсадгьыл аҟны ҳаҟандаз ҳәа иҳәон сабду. Убарҭ ажәақәа еиҭеиҳәон сабгьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Аԥсныҟа сцеит. Усҟан аҭагылазаашьа даара ицәгьан, аха уажәы Анцәа иҳәаны акырӡа еиӷьуп ҳәа иҳәеит Фахри Чичба. Сара исҭаху убри ауп, нас, сылшозар, уаҵәы акәым, иахьагьы Аԥсныҟа сцоит. Убыс агәыбылра имоуп, усоума? Аиеи, агәыбылра имоуп. Агәыбылра имоуп. Иҷкәын уа анхара ҳәа дыҟоума зынӡа? ابنك عايش هناك؟ ابني عايش هناك، صار له يمكن 10 سنين، 12 سنة. متجوز هناك، عنده ولد وبنتين. 12 шықәса ҵуеит уахь дыҟоижьҭеи. Дыҟоижьҭеи, аиеи. Уагьы аԥҳәыс дааигеит, шьҭа ахәыҷқәагьы имоуп. Нарҭ Чичба иҳәама? Нарт Чичба, هلا عايش بسيخوم هذا. Уаҳа хшара ҳәа аӡәыр димоума иара? Иара في عندك غير هذا؟ Аҩбатәи аҷкәынгьы исымоу, уажәыгьы шьҭа, нас, иусура далганы, уажәы Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Дхынҳәуеит. Даара иҭабуп ас еиԥш аҷкәынцәа ссирқәа ахьиааӡаз ҳәа. شكرا كثير على Езидин Ажьиба иԥхьатәу еинралуп. Иабду иаб Аԥснынтәи амҳаџьырра дагеит Ҭырқәтәылаҟа. Усҟан ицыргеит ԥшьҩык иԥацәа. Ҩыџьа аишьцәа Ҭырқәтәыла иаанхеит, ҩыџьа ииасит Шьамтәылаҟа. Османтәи аимпериаан Езидин Ажьиба иабду асулҭан ихьчаҩыс дыҟан. Нас уи диасуеит Шьамтәылаҟа, уахьынтә Иорданиаҟа. Акыр шықәса аус иуан Аман ақалақь аихамҩа аусаҿ. Езидин Ажьиба иабду иашьа Иракҟа диасит анхара ҳәа, уаҟа уи дыбжьаӡит хабарда. Езидин иаб дабиԥа заҵәын, аха хшара ааҩык иман, ԥшьҩык аԥацәеи ԥшьҩык аԥҳацәеи. Зегьы аҵара рҵеит, иҭаацәарахеит. Иахьа Аман инхоит Ажьиаа рацәаны. Аинрал ԥхьатәа Езидин Ажьиба иашьа иԥа иахьа Аԥсныҟа дхынҳәит, иԥсадгьыл аҿ дынхоит. Аԥсуаа рхеидкылаҿ иаҳдырыз Џьанеҭ Шурдун сара сабазоуп ҳәа ҳалҳәеит. Уи аинрал Езидин Ажьиба иԥшәмаԥҳәыс лоуп. Џьанеҭ дреиуоуп Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа ҷыдала аҳәса рзинқәа рыхьчаразы еиҿкаау агәыԥ иалоуп. Аҳәса рзинқәа рыхьчаразы илыллыршахьоу маҷӡам Иорданиа. Лара лхаҭагьы дазҵаауан Аԥсны аԥсуа ҳәсақәа рзинқәа рыхьчаразы аилазаарақәа ыҟоу иҟаму, аҳәса рзинқәа рыхьчаразы иҟаҵоу уҳәа. Иахьынӡаҳалшоз уи лызҵаарақәа рҭак ҟаҳҵеит. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Аԥсны хаз ҳәынҭқарран ианазхарҵа ашьҭахьоуп Иорданиа аԥсуа центр аиҿкаара анапы анадыркы. Аха аԥсуаа уаанӡа иахьыҟаз ачерқьес жәлар рцентрқәагьы шрылахәыз иаанхеит. Сара Аԥсны сиит, аха нас 10 шықәса Иорданиа сынхон. Убри ашьҭахь нас Аԥсныҟа ҳхынҳәит. Уа, ара санынхоз, абри аҩыза ацентр аҟаӡамызт, аха Аԥсны ҳанааиз, ҳанцаз ашьҭахь, ҩышықәса, хәышықәса ҵуеит саҳаижьҭеи ари ацентр иаадыртит ҳәа. Аха раԥхьаӡатәи сазхәыцуаз арахь, ара, нас, аусура аганахь акәӡам, нас, аусура аганахьала акәӡам, аҵара сҵарц сҭахын, араб бызшәа салҩарц. Аԥсуа центр аҟны иҿыцу лагала дууп ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә комитет ҷыдала Вадим Ҳаразиа ибзоурала Иорданиаҟа дахьаашьҭу аԥсуа ԥҳәызба Жана Леиԥҳа. Нас аԥсуа бызшәа рыҵара, аҭоурых аганахьала, иҟалаз ахҭысқәа Аԥсны, иҟало, нас, ажәабжьқәа аганахьала, еиуеиԥшым информациа ирдыруа реиԥш. Аҵара аганахьала ашәҟәқәа иҳарҭазгьы даараӡа ибзиоуп, избанзар ари ашәҟәы ара сааиаанӡа, нас, еиҭаҳгеит араб бызшәахьы, араб бызшәаны, иара араб бызшәа исымоуп. Убри апрограмма ала саҿуп. Насгьы иҟоуп ирацәаны абарҭ аҩызцәа ашәҟәқәа. Насгьы адискқәа исымоуп, нас, географиала ҳасабла, туризм ҳасабла, убри зегьы, нас, ажәабжьқәа, нас, Аԥсны закәу, ахы аҵыхәа абри рабҳәоит. Насгьы еиуеиԥшым адискқәа? Адискқәа. Арҭ адискқәа, нас, иҟоуп ашәа зҳәо, иҟоуп ҭоурых зҳәо, иҟоуп, нас, акультура ҳасаб ала, акәашара ҳасаб ала, зегьы-зегьы, нас, убырҭ ҳаҿуп. Насгьы дара ирҭахын, исыҳәеит дара абарҭ рҩыза маикақәа аҵара. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟи агерби. Агерби аҭаны. Нас хылԥақәагьы ҟаҳҵеит, блузақәагьы ҟаҳҵеит, еиуеиԥшым. Заҟаҩ бымада аԥсуа бызшәа зҵо ахәыҷқәа ара? Нас дара есымзы еицҵоит, есқьынагьы ҩыџьа-хҩык, хәҩык иааиуеит, иҟоуп ажәлар дуӡӡа иааиуеит, иаразнак ари асааҭ аҟны ҳара ҳҭахуп аԥсуа бызшәа ҳҵартә. Иалкааны иазгәаҭатәуп Жана Леиԥҳа лаб, Иорданиа ииз иааӡаз Халдун Леиба, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра дшалахәыз, Мрагыларатәи афронт аҟынгьы дшеибашьуаз, изныкымкәа аԥсра дшахыԥахьаз. Халдун Леиба Леон иорден ианашьоуп. Жана лан, Мықә ақыҭа иалҵыз Инга Ҭарԥҳа, иахьа ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә комитет аҟны аус луеит. Халдун Леибеи Инга Ҭарԥҳаи аамҭақәак рзы Иорданиа инхон, аха нас нхара ҳәа Аԥсныҟа ииасит. Жана Леиԥҳа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет атәым бызшәақәа рфакультет аҟны аҵара лҵоит. Илдыруа бызшәақәоуп аԥсшәа, аурысшәа, араб, ачеркес, англыз. Жана Иорданиа дааижьҭеи аԥсуа центр аҟны русура акырӡа еиӷьхеит. Уи иадҳәало аинформациа ауаҩы ибарц илшоит афеисбук аҟны иаԥҵоу адаҟьала. Ари адаҟьа ихьӡуп Диуан аль-Абаза. Ара иҭаҳҵо ажәабжьқәа, Аԥсны ажәабжьқәа, насгьы ара иҟоу ахҭысқәа, насгьы асахьақәа, ихьӡуи, ауаа ианырбо, нас амашьынақәа аҟны аԥсуа флаг аҭаны иаразнак иаарышьҭуеит. Ари репатриациа аиҳабы данааиз, Ҳаразиа. Ҳаразиа аизгара аныҟаҳҵаз асахьақәа ирацәаны иҳамоуп, аизгара ирацәаны иҳаман. Иаҳа Аԥсны ргәы ақәҵԥыҳәо, иаҳа рыбызшәа ргәы ацԥыҳәо иҟалахьоума абарҭ ашықәсқәа ирылабҵо? Дара убриаҟара бзиа ирбоит, насгьы ирҭахуп, нас аԥсуа бызшәала шьҭа ибзианы еилыркаауеит, насгьы еиҿцәажәоит. Аҩныгьы ианыҟоу даргьы рҭаацәа еиҿцәажәоит, нас жәак идыруазар, убри ажәагьы иҳәоит. Ус ргәы, нас, азыбылуеит. Изыбылуеит. Жана Леиԥҳа лыбжьы амцхә ишьҭымхкәа, иаалыкәыршан иҟоу раҳаҭыр баны, зус ҭакԥхықәра ҳаракыла иазнеиуа аԥсуа ԥҳәызбоуп. Аха аԥсуаа рҭахрақәа рыхьчара анаҭаххо аамҭазы, агәымшәала акәны даақәгылоит. Убас, Аԥсны Аиааира мш, сентиабр 30, Аман иазгәарҭарц ианалага, ара инхо ақырҭцәа аҿагылара аныҟарҵа, лара лҩызцәа налыдыргыланы дықәԥаны, иҟарҵоз аԥынгыларақәа дыриааины, аныҳәа бзиа амҩаԥгара лыллыршеит. Иҟоуп абри аҩыза черқьес центр, Нади Џьил иахьӡуп, иара аҿарацәа рзыноуп. Уатәи культуратә центр абри аҩыза еиуеиԥшым, уажәы асахьагьы шәсырбап, азал дуӡӡа ҳарҭеит, нас Аԥсны аҳәынҭқарра ҳара ҳахьӡала мероприятие ду аҟаҵара. Иҳацхрааз рацәоуп. Нас ансамбль сара сахьыкәашогьы аҷкәынцәа иааины, нас афлагқәа кнарҳаит. Ас ҳнапқәа еибакны зегьы ҟаҳҵеит. Иҟаҳҵаз зегьы аҷкәынцәа бзиа. Аригьы даԥсуоуп, иара аԥсуа бызшәа аҵара даҿуп. Абдуллаҳ, ижәла Мыхьца. Мыхьца. Ари раԥхьаӡатәи, нас, ҳаналагаз. Ари Нади Џьил иахьӡу ачерқьес центр, культуратә центр, цхыраара иҳарҭаз, уагьы иаан дара, рыжәла зегьы иааргеит. Ари ҳапредставитель ҳасабла Министерство иностранных дел аҟынтәи дарҭеит, Ашраф Ҷкәуа. Арҭ итәаз, ари ансамбль аиҳабы. Артур. Ара Артур Либердов. Ари ишыжәбо аекран аҟны Ҭенгиз Ҭарба ивидеоқәа, нас уа еицырбеит, насгьы аԥсуа флаг, адыга флаг. Уи ажәаҳәара саналгаз. Ауаа ирацәан иааиз, нас уи уа иаразнак итәаны, насгьы иҟан иахьааиз игылеит, шьҭа аҭыԥқәагьы рмоуӡацт. Убра ара ауаа еизаз. Аригьы ҳаишьцәа роуп. Аекран аҟан документалтә фильм еицырбеит. Ари азал ахәмарра азыноуп, акәашара азыноуп, аҿарацәа иахьеизго аҭыԥ. Иҟоуп абри аҩыза еиуеиԥшым, нас, ахәмаргақәа, Кавказтә милаҭ ианеизго, дара рҿарацәа убри ихәмаруеит. Ижәбо уа шаҟа ирацәоу? Убас Жанна лықәра иааҭоумыршьартә еиԥш, ачҳареи аҟәыӷареи аарԥшны, иахьа Иорданиа инхо аԥсуаа рмилаҭ хдырра ашьақәыргыларазы, рбызшәеи ртрадициақәа дырҵаразы иҟалҵо рацәоуп. Ҳаиҿцәажәараан лара иҭабуп ҳәа ралҳәон Аԥсны иаԥҵоу ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә комитет анапхгаҩы Вадим Ҳаразиеи уи идгылан аус ицызуеи раԥхьа инаргыланы Иорданиа аусзуратәы ҭагылазаашьа лызҭаз зегьы. Ҭабуп ҳәа сҳәарц сҭахын. Аҳәынҭқарра аҟынтәи ҳауаажәлар иҳацхрааз ауаа, университет аҟны, нас еиуеиԥшым организациақәа рызегьы исхашҭыр абри аҩыза ҟалаӡом, избанзар шәара шәыда саргьы ара ари аҭыԥ хәыҷы сзыҟаҵаӡомызт. Ҭабуп идуӡӡаны, сашьцәеи саҳәшьцәеи.